Tiga hewan endemik dari Korea Selatan yang jarang diketahui. 1. Goral Korea. Goral termasuk dalam spesies kambing liar yang bertubuh seperti kancil, namun lebih gemuk dengan leher sangat pendek. Goral juga memiliki tanduk kecil di atas kepalanya. Goral Korea termasuk hewan yang dilindungi. Kini jumlahnya di Korea Selatan hanya mencapai 700 ekor. 2. Bangau Leher Putih. Bangau leher putih atau White Napped Crane merupakan salah satu hewan endemik Korea Selatan. Bangau leher putih memiliki bulu berwarna abu-abu dan putih serta warna merah di sekitar matanya. 3. Magpie Korea. Burung magpie Korea merupakan burung endemik di Korea Selatan yang sekilas mirip dengan gagak. Burung magpie Korea memiliki bulu berwarna putih dan hitam dengan garis-garis biru di punggung. Di Korea Selatan, burung magpie ini dianggap sebagai simbol keberuntungan.